Assalamu alaikum. Bangladec sorkar ke osónkho dónnobad. Añára así de ehón Kutufalong kemp 4 or modde. Onora muúntu zin dahá zar, iín óiye de ASEAN or torfóttu, Bormar torfóttu uggwá aiyóre tim foóñse goi. 30 diyan kemottu taralla hotá bóle Rohingya aiccé 47 zon foijjonto. Ar zete zibá Kuki Naing hoó, Arakan State asé de, híbaye Rohingya hoó de yíanolla beci fozet wagera hoó, yíanolla Rohingya hoó de yían foila cúruttu yían estemal no goijjó. Héen hoóre íba dá cúruttu mana goijjé. Ar bad baki tará ki hoór, Rohingya koum ki hoibo de yían añára age fúni. Hér bútore añí tíya iyóre hoódde añára NVC card hoó de yían zibonolla no loiyum, tíya añára e decór Rohingya. Añára honó Bangladeshi no, añára honó oinno deci no, añára e deci Rohingya, añára dec yíanot óiye, añárar addada baddada silsila hoó de yían bekkún Rohingya, añára luma NVC card hoó de yían añára no loiyum. Añára 25 zon maiyafuaindóre fasiyóre endilla ekkán iskul bírar mazé loi zaiyóre, óto óde NVC card or nam dóri dóri añáráre beci mara dara goijjé. ဒီမှာ ခမည်း 100 ရာခိုင်နှုန်းခန့် မိန်းမ အမျိုးသမီးများနဲ့ ကလေးတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် လုံခြုံရေး စိတ်ချမှ ပြန်လို့ရမှာပါ။ ကျမတို့ အရင်ကတုန်းက ကျမတို့ နိုင်ငံသားအစစ် ဖြစ်ပါတယ်။ အခုတော့ ဘင်္ဂလီဆိုရင်လည်း မရဘူး၊ မွတ်စလင်ဆိုရင်လည်း မရဘူး။ နိုင်ငံသားအစစ်ပဲ ရမှာပါ။ နိုင်ငံသားအစစ်ဖြစ်မှ ကျမတို့ သွားမှာပါ၊ ပြန်သွားမှာပါ မြန်မာနိုင်ငံကို။ အဲ့ဒါဆိုရင် ကျမတို့မှာ အထောက်အထားလည်း အကုန်ရှိပါတယ်။ နိုင်ငံသားအစစ် ဖြစ်ရမှာပါ။ ဟို NVC၊ NRC အဲ့ဒါဆိုရင် မရပါဘူး။ NVC ဘယ်တော့မှ မကိုင်ပါဘူး ကျမတို့။ ကျမတို့ နိုင်ငံသားအစစ်ပဲ ဖြစ်ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နိုင်ငံသားရမှ ကျမတို့ ပြန်သွားမှာပါ။ လုံခြုံရေးလည်း လိုမှာပါ။ ခံရသော ရိုဟင်ဂျာတိုင်းရင်းသားအခွင့်အရေးကို လိုစားအနေဖြင့် ထုတ်ပေးရာ၌ မည်သို့မျှ အတားအဆီးမရှိကြောင်း ကျွန်တော်တို့အနေဖြင့် ယုံကြည်ပါတယ်။ A strong document, Rohingya strong document, a strong document, Myanmar government provide the Rohingya officially. Kutufalong kemp 4 ottu Rohingya rifuji ókkole sabut loi só, dokument loi só, Rohingya ókkole dahá de Rohingya hoó de yían hé deci te theran sa de hégar. Ar zete Bormar hókumot loi ASEAN or teli delegation te loi Rohingyare NVC loiyóre, tarattu baró cót age Bormar za foribo yían hoó de yíanor modde Rohingya hoó de yían NVC laikká no, theran sa laikká buli Rohingya ókkole saf saf gorí dahá de tarare. Bormar torfóttu ar ASEAN or torfóttu ziín hoór beggín furana hotá hoódde, misá hotá hoódde, honókkan hotá hók hotá hoódde nái. Añára tuáñra loi zaibálla aiccí, zodi tuáñra zoi ói tákile zai faribá. Tuáñrattu foila cúruttu zai moton NVC card lowa foribó, NVC card loi baade decítta bonibálla buli apil goríbálla tuáñrattu yé nengansa yían loi faribá. Toi tuáñra yé nengansa hoódde yían dim, hoddin baade. Ar Rohingya koum ókkole hoói félai sádde, añára loi zaibálla aiccó de yíanolla beci óite beci cúkuriya. Añára hoódde Bormar decítta theran sa koum, aijja tuáñra theran sa koumor babujud aijja tuáñra añára beci bidecítta banaibálla soódde, añára tuáñra bidecítta noó, añára óilde decítta. Borma hoódde yíanor modde decíttare bidecítta banaibálla buli tin dui lok citizen, mane 1982 ommore. Uggwá óilde yé nengansa, areggwá óilde nengansa puo, areggwá óilde theran sa. Okkot añára Rohingya theran sa decítta. Ingrazi zubanor modde óilde citizen, national citizen ar citizenship. Añára óilde citizenship, añára national citizen ó noó, only citizen ó noó. Añára citizenship, yían añára fírai dile, añára ehóno zaiyum boi, añárattu ehóno zaito mone hoór. Ar añára ziín zaga zomin añárattu hári loi félaiye, híin añára fírai diya foribó. Decór bútore asé IDP kemp, Rohingya theran sa tarare fírai diya foribó. Rohingya theran sa fírai no dile, Bormar theran sa óile tarare fírai diya foribó. Tará Rohingya zettót Kuki Naing hoóde íbaye Rohingya estemal no goijjé zettót, Rohingya ókkole hoódde, añárare Rohingya estemal no goillé, Borma theran sa óile tará estemal goró, ziyán añára age accílam. Kiyólla añára e decítta koum, uar babujud aijja tuáñra añára dinar goríyore nizor hókottu bair gorí de félaiyo. Fottíkka Rohingya koumor sualor zuab itara dedde nái. Rohingya gún fúnedde asé, ar itara Rohingya gún fúnedde asé. Aijja hár solodde endilla. Bangladesh sorkar. We are Myanmar people. What kind of discrimination what are using now? We are very upset. We don't want to stay here, but